Different Production. Akutsikana kapapai na mama, vile mina ivavile. Kutsikana kapapai na mama, vile mina ivavile. Uve mama, yena angasiya papai. Mama, yena angatsukula papa. Uve mama, wena ule mbilwini ya mina. Mama, wena ule mbilwini ya mina. Leswi bele u nga swi endla mama, swi endlaka ku na ku zonda siku na siku, uli wena unavuya. Se papa ya yimela wena, a yimela wena. Ku ve wa swi tiva swa u nga ta vuyo, ayo u nga ta vuyo. Papa ya mundla nga swi koti ku teka wansati un'wani. Hi mhaka rindzi xileswi xa waya rindzi wena. Papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina, swi ta lunga, yeah. Ili papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina, swi ta lunga, nakupenda papa wa mina. Papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina, swi ta lunga, yeah. Francis Studio. Son of God. Oh yeah, oh yeah. Ooh. A ni nga swi tivi mi a ku loko macokolo ma yilila, wansati wa tsutsuma ku siya. Papa yi wa rila, papa yi wa rila, oh. Papa yi wa rila, papa yi wa rila, oh. Sa rila malembe a nga hanya na wena mama. Hina hi vakulu, hina hi vakulu, oh. Hina vana va yena. A swi nga ringananga ku a nga swi endli. Swi cela tingana ka hina vana va yena. Swi cela tingana ka hina vana va yena. Papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina, swi ta lunga, yeah. Ili papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina, swi ta lunga, nakupenda papa wa mina. Papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina, swi ta lunga, yeah. Papa yi kwenda na wena, nilitise papa wa mina. Lunga. Swi ta lunga. Jeffrey. Yebo. Hi wena loyi. Hi mina. Va nyiketeli. Então, Jeffrey, a ngoma leyi loko u loko yi hlamusela loko vona swa ku yini? Hi nga yi hlamusela nyana, u yi khoma nyana, u yi tlhantlha nyana. Loko ni lava ku yi hlamusela, hileswaku a loko papayi, loko mamani a fambile, a fambile a siya bava. And down loko a fambile a siya bava, ku vi bava wa ha mi lava mamani. Então loko Mamani a fambile a siya bava. Ehe. Okay. A ya ka vona. Eh. Então A ya ka vona. A ka vona. Okay, a ya ka kaye ka u tswaliwa. Ah, okay, a ya ka vona, ka va ko, okay, tudo bem. Eh. Ka vatswari va kona. Ka vatswari va kona. Okay. Então loko a yi ka vona ku vi bava wa ha mi lava mamani. Então a mhaka yi endleka kwihi leyi bava a mana fona fonela ka ti nkata wu vuye, nkata wu vuye, nkata wu vuye. Yena a mu prometela leswaku na vuya, na vuya, ku wa swi twa swa a nga ta vuya. Então njhe hi leswi bava a lirhandzu laha veke koho ka mamani. Então ku kumeka swa ku na hambiloko a lava ku teka a mbili li no man, a nsati wa mina ha mu rhandza, talvez hi nkarhi wun'wana a ta vuyela. Okay. Njhe hi leswi a ngo a ta vuya. Leswi bava loyi o tshama so yena O tshama, a nga a ta teki- vuya mamani ko swi a tshikani Wa vona. ni makwembe van'wanyana ma nga tali. Eh. Eh, Wa hi ku vona yimela mhaka. mamani. Eh. Eh, uma mensagem muito forte esta equipa. Eh, dá para poder aqui se trazer um pouquinho aqui para poder perceber, afinal de contas, qual é a mensagem que o Jeffrey tenta trazer aqui. Eu, por exemplo, não vou dar um exemplo, na verdade, porque o azar pode voltar para mim. É um jovem, na verdade, gosta de uma determinada jovem e a mesma jovem decide abandonar o lar, decide o que sair, decide o que, decide deixar o seu parceiro em casa, numa casa que construíram juntos, e vai para a casa dos pais. Então, quando o marido liga dia após dia, madrugada após madrugada, noite após noite, ela diz que não, eu irei regressar. E o mesmo, epá, fica naquilo de que, epá, a minha esposa irá voltar, deixando outras coisas, outras oportunidades, por causa de uma única mulher. Então é muito complicado esta mesma mensagem. Jeffrey, então, agora não vai dizer, o Tsala, o Osmona, o Malaka, o Osmona, então, isso não é. Nada, a swi humelela ka mina. Ka miti yinyingi swa humelela. Mas o Osmona, leswi, u nge swi vona, u nga, na, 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 na. U ye swi vona wena se u ka mu swi koka para yini? Para music ya wena. U ye swi vona. Ya, ku tala ka hina vachayi leswaku a loko u twa muchayi yimbelela, a yimbelela minchumu leyi humelelaka. Então, não,